duerchernee geet, dann ass et gutt, datt et Mënsche gëtt, déi et fäerdeg bréngen, alles nees beienaner ze bréngen an Uerdnung an d'Duercherneen ze kréien. A wa se allegueren d'Läppen hänke loossen, ass et och gutt, datt mer Leit hunn hei zu Lëtzebuerg, déi fir Begeeschterung suergen an déi besonnesch déi Jonk da beienaner kréien, fir datt se eng Hand mat upaken, fir d'Problemer ze léisen. An e Mënsch, deen esou eppes fäerdeg brécht, hunn ech haut bei mer stoen, nämlech de Paul Galles. Heen ass de Präisträger dëst Joer vum Europäesche Biergerpräis. An den Europäesche Biergerpräis, dee gëtt et zënter 2008 a fir folgend Saachen, ech liesen Iech dat elo fir, Bierger, déi qui témoignent d'un engagement remarquable pour la promotion d'une meilleure compréhension réciproque et d'une intégration plus étroite entre les peuples des États membres ou pour l'amélioration de la coopération transfrontalière ou transnationale au sein de l'Union européenne. Also dat war elo komplizéiert an einfache Wierder fir Leit, déi eng Hand upaken, fir datt et eis alleguere besser geet. Paul Galles, Felicitatioune fir d'éischt emol fir dee Präis. An ech mengen, d'Jury huet dat richteg gemaach, well wann een dee Präis verdingt huet, da bass du dat. Mee so mol, also déi meescht Leit kennen dech, ech mengen, du bass vill an der Press, du bass vill op de soziale Medien, mee erklär de Leit emol, wat s du eigentlech richteg méchs A firwat s de dee Präis kritt hues. Ok. Also ech schaffe bei Young Caritas. Young Caritas ass e Programm vun der Caritas fir déi Jonk, fir jonk Benevollen ze motivéieren, sech ze engagéieren. A meng Aufgab ass also praktesch ze motivéieren, Leit ze inspiréieren an ze invitéieren, dass se sech e bësse weisen, dass se weisen, wat se kënnen. An déi Jonk kënne ganz vill. Dat heescht, wat ech brauch, ass ganz vill eegen Iwwerzeegung, dass déi Jonk wierklech eppes ze bidden hunn. An ech gi ganz vill a Schoulen, ech gi ganz vill op Plaze wou Jonker sinn, och bei Veräiner, bei Clibb. An ech kucken, datt ech mat hinnen an d'Gespréich kommen. An dann organiséiere mer Aktivitéiten, wéi si sech kënnen engagéieren vis-à-vis vu Flüchtlingen, awer och vis-à-vis vun obdachlose Mënschen, vläicht Mënsche mat Behënnerung, krank Mënschen, Mënschen, déi arem sinn an der Klinik, déi eleng sinn. Iwwerall do, wou ebe grad gewise gëtt oder datt ee, wou ee weise muss, du bass wäertvoll an du bass gebraucht. Also et stung mol an engem Artikel an der Press, du wäers een, deen d'Leit kënnt begeeschteren an unzéien. Wéi mëss de dat, fir datt en allegueren déi Jonk, well dat héiert sech jo elo sou schéin un, wat s de do sees, sech asetzen, fir Solidaritéit weisen. Ass dat dann iwwerhaapt nach modern haut, sech asetzen a Solidaritéit weisen? Wéi reagéieren déi Jonk dann dodropper? Jo, also ech mengen, modern ass et esou oder esou. Ech denken, et ass ganz mënschlech, sech ze engagéieren, well ech schwätze mat den Jonken ëmmer driwwer, wéi si an hirem Alldag zesumme liewen a si si solidaresch ënnernaner. Dat heescht, wann et engem vun den Jonke schlecht geet, ass ëmmer en aneren do, dee sech da këmmert a freet, wéi geet et der? An ech erënneren se dorun an ech froen se dann, ob si vläicht scho mat Mënschen ze dinn haten, déi iergendwéi eben net esou gutt dru sinn, also déi Mënsche mat, vun deenen ech elo just geschwat hunn. An dann erënnere se sech u Saachen, se erziele vun Erfarungen. An da proposéieren ech, komm mer maachen eppes zesummen, u ween denkt der da grad, wee brauch grad eppes? An do kënnt ganz villes. Dat ass ganz interessant, och bei den Jonke ginn et der déi, déi méi matrappen an déi, déi sech méi matrappe loossen. Et ginn och déi, déi e bësse méi esou Gedamer am Hannergrond déi Saach emol nokucken, wat da elo passéiert a wat dee Galles do esou ze erzielen huet. An iergendwann kommen se awer eraus aus der Reserve an da maachen se eppes. A wat ech eben ëmmer erëm flott fannen, ass déi, déi eppes gemaach hunn, Déi erzielen et weider, déi motivéieren anerer. An dat da féiert dozou, datt mir bei Young Caritas ëmmer erëm nei Jonker hunn, déi sech weisen. An ech sinn ëmmer erëm iwwerrascht. Also ech hunn e ganz iwwerraschende Beruff eigentlech. Ma ech mengen, Paul, et muss dach ganz gutt gedunn hunn, wéi s de d'leschtens dem Jean-Claude Juncker, President vun der Kommissioun, seng Ried zur Lag vun der Unioun héieren hues a wéi de Jean-Claude Juncker am Fong geholl beim Paul Galles geknäipt huet, andeems en virgeschloen huet, mir bräichten op europäeschem Niveau e Solidaritéitscorps, wou jonk Leit am Fong geholl näischt aneschters maache wéi dat, wat de Paul elo erkläert huet. Ass dat eng Zoustëmmung vun héijer Plaz oder ass et ganz einfach, Paul, eng Weiderféierung vun deem, wat s du bis ewell méchs? Do hunn ech jo Chance, datt ech tatsächlech dem Jean-Claude Juncker seng Ried gelauschtert hunn. An en huet ganz Recht. Also ech denken, datt dat eng mënschlech Asiicht ass an eppes, wat mer jo alleguerten eigentlech eis och wënschen. Dass mer erëm esou Solidaritéitsmouvement kréien. An d'Fro ass ëmmer, also ech gleewen zudéifst drun, dass dat zum Mënsch gehéiert, dass dat geet. Ech sinn och perséinlech, also ech si Chrëscht, dat heescht, ech hunn e ganz positiivt Mënschebild, e ganz positiivt Bild och, Bild vun de Jugendlechen. An et ass d'Fro ëmmer, wéi kréien ech dat erausgelackelt, wat ginn ech hinne vu Geleeënheeten? An mir hunn eis bei Young Caritas gesot, et geet drëms ëm creating opportunities, also Geleeënheete schafen, wou si kënne weisen, wat se kënnen. An ech mengen, dat ass och an der Politik dat Entscheedend, dass een dem Bierger éischtens seet, dass e wëllkomm ass mat senger Participatioun a mat sengem Engagement, an dass een zweetens awer och Geleeënheete schaaft, wou e sech kann engagéieren. An ech fannen dofir zum Beispill an der Flüchtlingspolitik zu Lëtzebuerg, elo wat ech bei der Caritas och alles matkritt hunn, ganz interessant, dass et vill Leit gëtt, déi sech ëm déi Benevole beméien an déi soen, Mir hu Plaze geschafen, wou Dir Iech als Benevoller kënnt engagéieren. A wann d'Leit sech bis engagéieren, da maachen se jo super Erfahrungen, si kréien e Laachen zrëckgeschenkt, si mierken, dass se eppes kënnen an dat, dat motivéiert vum selwen dann. An déi Motivatioun, mengen ech, déi ass d'Basis vum Präis, vum europäesche Biergerpräis. An ech mengen, Dir dobaussen hutt et alleguere richteg héieren, et ass e gudde Choix, deen de Jury gemaach huet, fir de Paul Galles de Biergerpräis ze ginn. Mir sinn houfreg op en. En huet en d'lescht Woch hei zu Lëtzebuerg kritt an e wäert elo a kuerzer Zäit en och op der europäescher Bühn mat deene kréien, déi an Europa erausgewielt gi sinn, an anere Länner. Mir sinn houfreg op de Paul, datt mir esou een hunn an datt deen och weiderhi wäert eis Jugend an d'Jugend an Europa fir Mënschlechkeet begeeschteren.